Había una vez en un frondoso bosque, un lobo llamado Lucas. Lucas no era un lobo cualquiera, era un lobo muy bueno y generoso. Un día, Lucas decidió organizar una gran comida en su cueva e invitar a todos los animales del bosque. Estaba muy emocionado y pasó días cocinando deliciosos platillos. Preparó ensaladas de fresas, sopas de hongos y tartas de miel. Cuando estuvo todo listo, Lucas comenzó a repartir las invitaciones. Pero cuando los animales recibieron las invitaciones del lobo, se asustaron mucho. La liebre Lina, el cervatillo Checo y el zorro Zacarías pensaron que el lobo los quería invitar solo para comérselos. No podemos ir a la casa de un lobo, nos atrapará y nos comerá, dijo el zorro Zacarías preocupado. Al día siguiente, Lucas se dio cuenta de que nadie había llegado a su cueva. Su corazón se llenó de tristeza. ¿Por qué no querían ser sus amigos? Decidió buscar a los animales para explicarles que no quería hacerles daño, sino todo lo contrario. Se encontró con la liebre Lina saltando cerca del arroyo. Lina, quería invitarte a mi casa solo para compartir una cena y conocernos mejor, dijo Lucas con una sonrisa amable. Lina lo miró sorprendida. ¿De verdad no nos quieres comer?, preguntó. Claro que no. Solo quiero ser amigo de todos vosotros, respondió Lucas. Lina, aún con algo de miedo, decidió acompañar a Lucas de regreso a su cueva. Al llegar, vio la mesa llena de comida deliciosa y se dio cuenta de que Lucas decía la verdad. Llamó a los otros animales para que también vinieran. Poco a poco, el cervatillo Checo, el zorro Zacarías y otros animales del bosque fueron llegando, todavía un poco desconfiados, pero la curiosidad los superaba. Cuando probaron la comida de Lucas y vieron su sonrisa sincera, todos comprendieron que no tenían nada que temer. Esa noche, la cueva de Lucas se llenó de risas, canciones y juegos. Todos compartieron historias y se hicieron muy buenos amigos. Y así, el lobo que solo quería tener amigos demostró que no todos los lobos son malos, y que la amistad puede encontrarse en los lugares más inesperados.